Wey the girl cook, see beans. Okay. Even me see beans till now, no be small mess I dey there. See Indomie. This girl dey cook sha. Yeah, I say fear you too. You fry fruit. Omo, e don happen again, e don settle. I wan react to this video. Parara mock news. You know the guy now. See picture for the screen. Concerning this Dami, wey be this Ekiti girl, the one wey get big big mark, all those people get big big mark from that other place. I make video, so some of una dey cry for comment section. Okay, maybe because I be woman. Why e be say una dey find am difficult to accept the truth? I no talk say I dey, as in, I no like wetin the girl dey do. No, I never said so. Of course, record is meant to be broken. Na wetin I talk for my last video. I say I am even more of Yoruba than Igbo. Okay. My main point, some of una no dey watch video, una no dey get the point. Una hear wetin Parara talk o. Parara mock news. I wan play am for una. Wetin make una no go tell her wetin im go do? Everybody is seeing the truth, minus joking part. You understand? The thing is that she's so fast to it. That's just the only issue. Because even for Google, as me you dey talk like this now, go search am. That Indian woman still dey there. Na her name still dey there. So you dey understand my point? So mo hear wetin he talk. Eh? Mo hear am. God o. You go laugh, your teeth go pull. You inject yourself pass my own. Hey, wait, make we hear am. I dey on my own. I dey try find movie wey I go watch because I just dey bored because of the way some of una take dey insult me online. So okay, make I go watch film. My phone go dey ring, brr, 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 brr. Ah, who dey call me? Reach there as I answer call. Una no call me. Guinness Book of Record. Dem come dey ask me say if we dey get headache for Nigeria, which kind medicine we dey take? I say I no understand wetin you mean by if we get headache for Nigeria, which kind medicine we dey take? Say because the headache wey dem dey get so, they don try all the drugs for this, all the pill. So no more they fit dey do. I say, who dey give you headache? Dem say dem never fit finish to verify Hilda Baci. Okay. That girl wey dey chop dog, wey dey use period take cook. Because some of una now, you understand what I mean now? Say dem never even finish, say because the girl never even cook finish, dem don start to insult. Oh, Guinness, una no dey see am, the girl don break the record, una no go come do. They come say no, this thing na process, so they need to verify whether the girl really do this. They say Nigeria no wan hear, their inbox full, and then when people hack Guinness Book of Record, they wan even break their this thing. Say they never finish for Hilda Baci, another one don come. Omo ke hame, oruki crayfish yo. You hear that, Robo? Nice small. You hear that, Robo? Omo ke crayfish oh. Say they go for 120 hours. Say now their inbox don full again. Say since una no wan give us Hilda Baci. I no need to laugh for this news. Okay. Para, cool down, cool down. Para. Say the girl say they go for 120 hours for Ekiti State. And the girl don start am now, no be small. He say now their inbox don full. He say they no just know the kind headache wey this country go give them. He say where they take fear say this girl serious. Na the beans. Okay. Wey the girl cook, see beans. Okay. Even me see beans till now, no be small mess I dey there. See Indomie. The girl, where they take fear the girl, the girl fry. He fry pomo. Pomo. He say, guy, una dey cook. Nah. Guinness Book of Record, I know say very soon una go scramble Nigeria, go, but I know say Nigeria, anything, anything breaking, no do. Oh boy, so we don get new one now. This is 120. Some people that dey provoke say why the girl go do like this, why they never bring that one come, why na now? Oh yeah, na even me I no know. Everybody run your race. Because we never know whether Hilda go fit win or so. Because how many weeks now till now e never come. So if they no give Hilda, make another person no do. So anybody can do because Hilda herself never even hold the record. If na this girl they go give now. Hey! Ah, okay, man. Pastor, the way they don. They don take tithe. They don just say na the God of their commission. I'm coming. When I don pray make this girl no win na, he the new girl win na. They never see the sun coming. Guinness Book of Record, una never see anything o. 150 go soon come outside from Urhobo. Una go see cooking. Ah, this girl dey cook sha. Yeah, I say fear you too. You fry fruit. Hey, wait, okay, because hey, what? I just had a perfect shower. See, I just had a perfect shower. Omo, what a busy day today, see. All my braid don cool and my face looks so nice. See, everywhere dey glinter, everywhere dey glow, dey glow. Hey, wait. Oh yeah, go beat Panorama. Go beat her. Mock news. I don't have any problem with Damiola, right? I don't. Her name is Damiola. I don't get any issue with her. No. The thing is that she just came out so early. That's just the point. And Guinness Book, fine. Anybody can do, try their luck, but even the arrange itself. How Guinness Book of Records won't even take accept her own? Even in the, but her own was so classy. As in, you don't know what they say na eye fit dey eat food before mouth, then stomach come swallow. Yeah. I don go, I don drop my own, I don go. If you no see like wetin I talk, okay, no problem. Argue with your phone for your house there. Just dey struggle dey because you want your type fast. No carry headache o. Hey, wait.